Kakipah e. Pathen in tuni nampi taona nikho, imitlhi lon ho, Pathen in nikhat teng le aga imusah ding diu Pathen in thangvah uvin ahi. Hinchu Bible chang sim ho chu ilungthim a nikoi be u hitin. Phat chomcha inei sung uva hin, The Root Map of Satan. Satan achena ti hi halcha khat iga sei diuvin, iphat nei sung uvin kahin lheng in ahi. Satan kiti hi hoilai muna operate hi a, hoiya hung kipan a, hoilang jon ham ti pa hi isei nom nau ajeh chu, imelmau tunia kilungkhat theilouna hi, sahlang thu, noilang thu, hamla pau hipon. Ama akipeipa Satan hi ahi. Satan imelmau hi a chu Satan hi hoilang a jon a, itobang active ham ti pa hi chomcha, iphat nei sung uva chomcha iga sei nom ahi. Amasa in Satan kiti hoiya hung kon ham iti ahile, hiche hin janlhah nikhat nini study chomcha kahin bol jin, janlhah chu kei jong eimut theisah ahin. Ahijongle tuni phat mang ding kihi chun, nasatah in struggle na anom in chomcha iga sei nom u ahin. Ama hoilang jon, hoilang che ding, hoilang direction a che ham ti pa hi, topic nga ni kisei lhom khat ahi jeh chun hoitah in ngai uvin lang. Satan kiti hi, mi khat kiseina in, ase jouse kiseina hilou ahi. I Bible ho thil dang ihon, iman teng uva ahile kimang dih thei ji lou ahi. Number one a Satan chu ahung kipan ham tile Lucifer ahi. Ahung kipan chu van ahi na. Hiche masanga chun van thu gasei masa leu hen. Van hi Bible a kimu dungjuiyin, van hi den thum aume ti. Den khatna chu hoilai chu ham ti ahile, Bible themhon, atmospheric heaven ati na, atmosphere. Ihon imu thei ho, ahilouleh chungleng vacha ho, aeroplane lenna ho, meibol ho, hui ho umna ho hi atmospheric heaven kiti hi. Hichu van den khatna hi. Anina chu outer space akitin, celestial heaven akitin. Hiche van den khatna kahin sei chu lenna ho alen theina, imit a imu theina ho, meibol ho kikhopna, vacha ho len theina, hui ho umna pa chu den khatna hi. Aden nina pa chu achung jep chu ahin. Achung jep chu hoiche tobang ho chu ham ti ahile, lha, ahsi, nisa kiti ho lenna chu outer space, ahilouleh sapten, celestial heaven ati na. Hiche chunglanga nisa, lha, tha, ahsi ho umna mun chu anina ahi. Bible ho chu kahin pe le phat hung lut ding a chu achom lama thusim sei a kahin sei ding. Athumna pa chu ipi ham tile, van den thumna chu God's dwelling place, Pathen achenna mun chu ahi. Hiche Pathen achenna mun hi van den thumna chu ahi. Paul in van den thum channa lah tun kahin um e atina lai chu. Hilai chun mihem pao tho theilou pao chang jong kaga jai atina mun chu Pathen le vantil te chenna mun ahi. Kiche ta chu na. Tunai Pathen taona hung man u talhon a, i knowledge u akibe theina dinga chu chomcha iga sei got u ahi. Hiche van den thumna Pathen le avantil te chenna mun a hi Lucifer hi ana um ahi. Lucifer hi vantil te ho lah a aloupi pen le ahoi pen na ana kisei ahi. Ana kisem ahi. Pathen in vantil ho asemna a jong hi free will, ama achamchama tong thei ding, khat freedom ana pe chu, hiche Lucifer kiti pa hin ahin mankhel phat na hi van den thumna kona hi nolhah a hung um ahi. Ahile Lucifer hi mi khat kiseina ahi. Ama hin vantil te hi hop thum la a, hop khat hin anung ahin jui a, ama Lucifer asei chu sese hi van den thumna kona nolha hung mu ahi. Koi tan ngai u te o. Theology lut ni. Hiche phat na Lucifer chu vana kona hung kinolha kona hi tu eiho khanga eiho pao a isei le Satan. Satan kisei hi na. Satan ti teng le Lucifer kiseina hin mi khat kiseina hi o. Chief alen pen pa ahi. Anungjui sese chu devil, demons kiti ahi. I Bible khu iti le ham thilha ati hi na. Hia chu Satan ho ati le chun, Satan le anungjui ho chu iti nang chu akila thei tho nan, ahivanga tuna het u Satan kiti teng le mi khat kiseina hin, ama chu Lucifer chu kiseina hi o. Vana kona Pathen in ahin dalha a pat a Lucifer kimang talou, Satan tia hung kimang ahitai. Hia chu kisei teng le mi khat hin ama chu alamkai hi na. New Testament a Beelzebul tin jong akimin hetna ahi. Ama chu Satan, Lucifer kiti ama pa mama chu ahi o. Mi khat chu min chom chom ni le thum mi khat in anei tabang chu hin, Lucifer ahung kipan, Satan ahung kipan, New Testament a chu Beelzebul hung kiti ahin, Beelzebul chu ipi dia kisa ham tile, Palestine te false god, Pathen dihtah hilou, kimin putsah a Beelzebul kiti. Hethei uva, taipong na tabang hi, na, taipong na min tah chu Beelzebul kiti hi, same person, Lucifer, Satan kiti ama pa mama chun, Bible in, khatvei jong kahet khel u le, Beelzebul hung kiphong chu ahile, Lucifer mong mong chu hi na. Kiche ta. Hia chu, hiche vangam a kona hi, chonset ahin bol phat na hi, vangam a kona hi hung kidalha ahitai. Vangam a ana cheng pa, Pathen kom, van athumna chan a ana cheng pa hung kidalha a. Van den nina, nisa le tah a ahsi ho umna hi, hiche hi bou um thei ta chu. Ahivanga Job sung khu ve kit leu hen, Pathen kom agalhun theina jong chance um kit chu. With the permission of God. Pathen in permit apeh teng le, mi hi a, ama dia code hi chu. Van den thumna hi, Pathen anga lut ding teng le, mi hi a gache hi chu. Job jong chu, na mipa na tahsan kei vanga, phatthei na boh jeh a, nangma anga kitah tah um ahin, aphatthei na lah mang peh in lang hile chun, nang nan tai tom de tia, aga he chu. Na, i melma khat jong chu, kona hung teng le, thutan thil chom khat a kikou hi a chu, apeh peh na chu attack kibol lou hi a, thu chu kihoupi. Hia chu Pathen in, Satan in Pathen koma kona mi aga he ding teng le, Pathen permission kithum teng le bou, van den thumna galut thei jeh a, ahe chai, asei ding asei chai teng le, ahin dalha kit ji. Nolha um masanga chu hilai a chu cheng ahin, nolha um phat na cha chu Pathen in pha asah teng, asei nom a, Pathen in hung in ati le bou, galut thei ahin, asei chai, atoh chai teng le, hilai chu um thei talou hi. Kiche ta. Van den nina a um ahi. Athumna van den thum, van aden khatna hiche lai ahom lai toh hin akop ahi o. Aman achung lang den thumna lut thei talou, Pathen koma seinom um a, Pathen permission pe le bou lut thei, otherwise den nina hi ama dia sangpen. Chuteng le, leiset a eiho koma nai ti toh ham iti ahile, eiho hi tempted, tempter. Eiho eilhem, duchatsah, ilungthim sunga deichatsah na, deceive, mi kalhep lha ding. Ahilou vai le destroy. Mi khat chu ita chu Pathen ahol vah lou le, mi jong hi asuhmah thah thei ahi. Ahivang ama chen chu den, van den nina hi tua hi. O. Leiset a hi Satan hi tua ahat ding bang ahat lou lai chu. Tua hi ihung lhep mai mai u nalai. Ijemtia na kido do a, ama nung na jui jui le destroy, na suh, bit kan si na. Suhset. Na, asuhchim ding tiu te na. Asuhset, asuhchim thei. Ahivanga a power, a Satan hina power hi, hel khat full a man lou lai chu tua hi. Hichu dan vanden nina toh akopna lai hi o. Eiho hi, ihung lhep thei u. Ahung jong lhep thei, mi thil deichat sahna, lungthim ahung putsah thei. Na, ahilouva ahile, jousei sahna, ahilouva ahile, khat le khat kihehset tona, engset pa hi, Diabol natoh ti pa hi, engset pa hi, natoh nalai chu. Vanden nina toh hiche kop hi o. Ahile, Satan hi a root, ahung, hoilang a ho a, hoilang jon dem ti chu isei nom e o. Vanden thumna hi ama dinga kiphal talou hi. Tua hiche atoh hi atoh jom jom jeng ding. Na, rapture hung che ding, mithengte ho Pathen lhendoh ding. Tribulation teng le, tribulation hi jat ni a kihom ahi. The first half, kum thum le keh sunga jong hi, Satan jong chu tu tabang banga hi hahat lou lai ding. Ahinla, kum ni, kum thum le keh ahung kichai chai teng chule, hiche hi ama hi, vanden nina a kona hung kinolha kit ding. Na, leiset a hi, mihem ho lah a hi, hattah a hung hi ding ta chu. Dan thumna jong hung kinolha ding, dan nina hung kinolha ding. Hiche second half of tribulation, thugentheina chungnung. Akeh khat akichai teng le chun, ama hi vanden nina jong hi um thei talou ding. Leiset a hi, ipi ham, mass global persecution. Acheng ahing nalai ho chunga hi, hamset tah a tua, Satan ithu lalpau, imacha hung hilou ding chu. Agam hung neo cheh cheh ding, aphat lhom cheh cheh ding, ama hung kivaipi ding hi na. Achaina teng le, he will empower even the government. Government na ho chunga hi empower tua hi, iha tau ahile chun among, ipi ham, kijou thei. Hiche teng chule chun, amaho government ho chunga hi, dan sem ho chunga nasatah empower thaneina nei diu. Satan lenggam tabanga chu na, nasatah a hung tha ding ahi. Hetauva, thumna thei talou, nina hung thei talou. Hiche chu kum thum le keh bou chance kipe chu. Chulai kivaipina ding. Rapture jou teng le na. Hiche rapture hung kichai a, tribulation kati na, tribulation hung kichai a, kum sagi chung kichai teng le, second coming um ding ta chu. Hichea dan thumna kona dan ni hung a leiset a confine hi pa chu, leiset bouseh um thei pa chu, hiche kum thum le keh ahung kichai a, tribulation hung kichai teng, kum sang lenggam Jesu Christa second coming hung hi teng le ama hi hoilang gei kit ding ham. Na, bottomless pit. Amang bei. Ato bei. Kokhu, na. Kokhu amang bei. Khi khi jeng ding vanga chu ato phah thei lou ding. Hiche laiya chu lut ding ta chu. Kum 1000. Na. Kum 1000 a chu eiho atahsan ho chu hiche leiset a hi Jesu Christa toh nomtah a ilen diu. Tua hi kum 50, 60, 70 hile kichul. Hichea vang chu Pathen in na kum 1000 glorified body, akem theilou Pathen vo, van vo chu, Pathen vo, van vo chu ikikhel uva kum 1000 a chu Christa toh ilen khom diu ahi. Hiche kum 1000 hung kilah, hung hi kit teng le, kiluidoh kit ding chu kati. Hoilah um ding ta. Kiluidoh kit ding ama hi lake of fire. Tonsot damun na hi um ding ta chu. Hethei uva. Hichu Satan chena ding lampi chu. Tua hi, van kasei uva thumna hi, ama hi access thei talou, only with the permission of God. Pathen in hung lut in ipi ham nasei nom tia permit abol lou uva ahile, dan thumna ama allow hi talou ahi. Phat chomkhat teng le hiche dan nina kona hung kinolha ding, rapture jou uva tribulation teng le, akeh khat um teng le, ama van dan nina jong lut thei talou ding, hiche leiset bouseh a hi. Na, Ephesians asei khu. Tua hi dan nina le hilai hi akop tu ahi. Hiche teng le chun, dan nina jong, van dan nina jong chu aphah thei talou ding ahi. Hiche leiset na bou hi kivaipi ding. Hiche kum thum le keh hung kichai teng le, ong bihil, ong, ato bei, amang bei, a kihen ding. Hicha kihen chu khi khi jeng ding, ato pha talou ding. Hiche kum 1000 ahi jou teng le kiluidoh kit na, damun meidil na. Dil len khu het u chu na, dil kiti hi. Twi khonglen, cha Loktak Lake ho dil. Mei chu dil tabanga, twi tabanga um ding hilai la chu ama hi tonsot na. Na. Hiche gentheina chu athoh ding. Hiche chu ama road map hi. Oh. Chuteng le, tuna eiho tahsan chate ho, eiho a dinga chu ipi poimo ham iti ahile, hiche Satan achena ding lampi het tabanga hi, eiho in hoilang ijot u ham ti pa hi, hensah jong iga sei tha nom uvin. Matthew bung 5 khu ivet na ahile, Pakai Jesu Christan Sermon on the Mount, molvum chunga Jesu Christan thu ana sei in ahi. Mi lungneng ho anunnom nahiuve. Ipi jeh inem itile, leiset alo diu ahi ati. Henva. Mi lungneng ho anunnom nahiuve, ipi jeh inem itile, amaho chun leiset alo diu ahi kiti chu. Tua hi Pathen lungneng kiti chu itobang ham tia ahile, gichat jeh, meisan jeh, ikilethuh joulou jeh a mi noiya kikun pa khu aseina hilou ahi. Lungneng kiti chu chonset bolthei mama, ahivanga bolthei vanga, ama kitim jou, kituh jou, kicontrol jouva, lhagao va ahat jeh a chu thilse bol talouva, akitim jouva thilse bol lou khu mi lungneng kiti hi a. Sapten meekness ati chu. Meekness chu itobang, alungneng ho chu itobang ham tile, lhagao va hat ho. Lhagao va hat ho chun lungtong lou, alung kicontrol jou, ama le ama kijou ho chu sei hi. Oh. Hia chu Bible in mi lungneng ho ti chu, tu eiho khanga hi ilungneh u ngai ahi, sopite ho. Hiche lungnehna pa chu exercise ibol uva ahile, ilo diu chu leiset hi. Oh. Tua pa hi iha gel ahile chun, kimix nalai, Satan hi active val nalai. Ajeh a kahin sei masa banga, mi doi le kao jong hat val nalai. Ahijeh chu, tua ilungneh vanga hi, alungneh hon leiset hi kilo jou lou lai hi chu. Ahivang ilo theina pen u chu le lhagao va ngailutna le kipana chamna inei pau vang chu. Tua tahsan te hon leiset ilo nau khat ahi na. Ahinla lhagao va, leiset alungneng hon alo diu kiti tahtah na chu ipi chu ham tile kum sang lenggam chu seina ahi na. Kum sang lenggam teng len Pathen hi Jesu Christa hi ama tah visible, eiho tobanga mu thei a hung um ding. Ama hin vai ahin hom ding. Leiset hi hung kithah tho kit ding. Kum 1000 ama toh aman vai ahom tahtah ding ahi. Monday masa chun theocracy thu hi houlhacha koma kana sei jep in. Pathen vaihomna kiti hi Israel ten ana nei uva. Tuchung thuphon a jong chun nangho leng kahitai. Israel te ana fail na amaho leng dinga kahung chu, amahon akisan them talou jeh uvin, nangho thusim kahin juijin, tuna nangho leng kahitai ati ahi na. Hiche theocracy jong hi mipi lah a kiha seilou lai, hou lamkai ho koma kisei. Het khamkham chu pungkal khat tobang chu ana kisei in ahi. Hiche theocracy kiti chu Israel te, Pathen in Israel te chunga chubul in ana ti le fail u ahin. Tuna eiho chunga hi ahin bol ahin. Hichu kiha sei hen lang le, mi kimkhat dinga chu, aphat hijep lou lai ham tia hi, o la kitim nalai ahin na. Ajeh chu hilai kiphona Pathen namlhen kive ti jong chu a digest lou atam jeh ahi, hiche Pathen plan aseidoh sa ho jong hi kiha seilou lai ahi. Kasei nom chu chu ahipon, kasei nom pen chu ipi ham tia ahile, hiche theocracy Pathen hi leng leiset a vaihom a hung ding ahi ti pa hi fully ahin bolna ding chu kum 1000 sunga Pathen leng channa ding mun chu hung hi ahi. Perfect theocracy chu hoilai a lhung dem tile, Satan akihen a, atahsan lou ho thi ding, atahsan sese alhendoh a, Old Testament mitheng ho, New Testament mitheng ho, church khanga mitheng ho jouse chu Pathen alonkhom teng le, Jerusalem a kipat a vannoi leiset hi Pathen in kum 1000 vai apoh nalai ding ahi. Tuna nalung aneh a, Pathen dia hinkho naman ahile, kum 1000 a gam lenpen, vaihopna lenpen, thuneipen a napan ding ahi. Hia chu imitlhi lou diu ahi. Tua haosa dia nakigot ahile, najo lou thei ahi. Nengse thei ding tam ding ahi. Ikigotna ding pen hi lungnehna ding Pathen dei hatah a ijui diu ahi. Tua kiha haosa dia kiget uva ahile, lhagao thu langa ilhahsam khah thei u ahi. Hia chu ikigotna diu pentah chu kum sang lenggam a Pathen toh Jesu Christa vaihomna khu mi lungneh hon, hichea chonset, Satan umtah lou phat na chu Pathen vaihomna kichu ase kiti mong mong chu aum a um thei lou ahitai. Hethei uvem? Tua hi thilpha ibol vanga chu eidoudal jing tam, itao jing lai jongle lhepna kitho hi chu. Nehemiah khu eiho dinga i lesson u chu. Nehemiah in Jerusalem kulpi asah phat laiya chu, akho langkhat na hi manchah akichai a langkhat na na atoh chu. Tua hi langkhat na Pathen na atoh le langkhat na defense kibol u chu. Hiche teng le chun defense bol ngai talou, fully Pathen toh enjoy bol diu ahi. Hijeh a chu Pathen in leiset aphatave tah a ana sem, ni gup nia ana sem ho chu Pathen hichea hi restore ana thah bol kit ahi. Leiset hung kithah tho ding ahi. Twikhanglen, Noah twi sang let masanga mihem hinkho chu kum 900, kum 60 le kum 90, kum 1000 nai lamlam ana hing u ahi. Hiche twi sang hung letna kona chu mihem hinkho hung chom chom a, tuna chomcha hi ahi. Kum sang lenggam teng le Pathen in ana sem, hiche twi jin achup masang hinkho chu Pathen restore ana bol kit ding. Eden hon a aphatave perfect a kisem ho chu abon a restore hung ding. Gul in jong mi achu talou ding. Sakei hon jong bongnu ho toh kichem ta ding. Tuna hi sakei ho kidalna geographic channel ho khu nave leu chun, vetnom um, lungset um, kichat um, tijat um ahi. Khat in khat gancha ho jeng jong, khat dinga khat en a pang. Na, hitia hi hinkho ahin. Amaho a seh seh lou, eiho a jong hi ahin. Satan chu chang kimat kon teng le, hiche chu um talou ding. Ase kiti mong mong ibol got le um thei talou ding ahi. Satan in gancha ho chung, thingna louna, gam leiset, mihem gancha jouse chunga, ama jeh a hi leiset chung hi anop ding uva nom lou ahi. Hia chu tunia hi Pathen dia, Pathen thu ingai uva, Pathen eiseipeh ho ibol uva, theng uvin atia, ithen uva, neiset, popset, kiloset ho bol hih uvin ti pa hi Pathen aseina ajeh um ahi. Hiche bol lou a hiding cha cha, namu kham cha cha, nalunglhai a, Pathen hatah a nahou uva ahile, thil neocha na faithful ahile, thil lentah nakipansah ding ti chu, kum sang lenggam chu hi ahi. Kum 1000 chu neh le chah, gam leiset aga hung soh intin, leiset chung jenga jong Christa toh vai ihom khom ding nomtah a, chul theilou van ikivan diu, thi thei talouva chu Pathen toh ilen khom diu ahi. Hichu kum 1000 akichai teng le kichai lou ahi. Kum 1000 chu just a taste of eternity. Na, tonsot ana um a nom ding a taste mai mai hi nalai chu kum 1000 chu. Hethei uvem? Tulai a chu thil khat kibol ding ahile taste kibol masa. Na, movies, film khat ahung ki release ding ahile, amaho advertise ham phem khat hung doh ve ta na, a trailer ham phem khat hung doh ve ta. Hichun asei khu ahile, hilanga hung ding, a full khat hung ding ti vetsahna ahin. Kum 1000 Pathen toh Jesu Christa toh vaihom khom ding pan avetsah chu, tonsot a Jesu Christa toh ilen khom ding avetsahna ahi nalai. Akichai teng le tou nop nop ding ahi. Hia chu ithuphon uvin tua natahsan u kichai hih uvin. Nakipana u tou an an ding ti chu. Tua jong ikijumso lou diu chu. Jani lah dunga jong chu mi hoilang lang kakihoupi ahi. Min observe abol u hi ho hi. Thusei le sao ichih thei u ngai hi. Kimkhat hon amaho afel lou popo uva ahile achomlut ding sa um jong um ahi. Tahsan kibang lou hi. Ahilou thil jat chom chom jeh a chu atahsan a hethei lou, phongdoh ngam lou um thei ahi. Thuphon jong seisa hi. Tua jong hi thip ding tam ti vang chu thip lou gu ahi. Katundoh tah a kabol ding ti pa hi kipen ahi. Kijumso dam iti hilou ahi. Na, ni 700 val ta chu. Ahivanga chu tang lou hi. Ni 700 ho imacha hung hilou ding. Pathen a tundoh tah a che che jeng hin. Kum ijat a la ding kisei thei lou hin. Pathen thuphon ahai lou ding hi. Atahsan jong kibe thei lou ding hi. Kitou be be ding hi na. Hia chu thuphon in nakipah nau hi tonsot a tou a dan ding ti chu isei nom jeh uva chu hichan isei u hi na. Ilungneo kom jongle Pathen itahsan pau ibel uva iche iche uva ahile seiset japi na thu chan le kum 1000 leng ama chu just a trial. Hichea chu Pathen in na lentah a eitohsah diu hi na. Hiche hung kichai teng le tonsot a hi pai pai ding ta. Na. Hia chu tua hi ihatho hat diu. Satan jong kisuh nono a, kinomang a, damun lut ding ahi. Eiho hi chakona itou che che diu. Na, van gam ilhun diu ahi. Opposite direction a iche u ahi. Het hi vai. Amavang Satan nung najui a, Satan thusei nanun najui jo a, ahile, Satan banga nasuh neo neo ding, nache che ding, ama toh nakilhon lut ahi. Hia chu chulai Pathen in theng uvin ati. Theng hinkho neocha chan isagal uvin ahi, sopite ho. Damun dinmun jong hi kisei man lou hi. Damun a chu ju le sa um ding hisah u ham? Talap khaini kuva um ding hisah u ham? Ducha jong lou ingol tho tho diu hi bouvin ahi. Achun chun a num a. Abel bel a na. Anum ding hen lang. Damun lut toh, adon toh, aneh toh kikop thei le chun pha ding hi ana. Anum lou ding chu. Ingol tho tho diu ahi. Damun a ju le sa ngol sang a tua ingol uva nopmun i kichiu chu pha jo chu. Rapture thu adang nong kisei lou hin. I future diu hi Pathen in tohmun eipeh diu, kum 1000 leng gam a nomtah ilen nalai diu. Tonsot ilut kit nalai diu hin. Hijeh a chu tuna neocha cha ikipal ho hi Pathen hin na kisutheng uvin ti. Tuna in one way, hilanga atahsan lou ho chu itaopi kal ima ibualpi thei umlou pi, gapona ding umlou pi. Nang chu nakiche a nang ikiche le apha ta chu. Itaopi a Pathen in nan toh a, aphat huma hung le ama thu hi na. Ibol thei pen chu ngailutna nei ikao, itaopi u chu ibol thei pen u hi na. Hia chu isei nom u chu, tuna Pathen theng uvin ati pa hi, khaini hin nena hin nga ho chu anga kal a, veisia thi ding ding a, ahilou vai le, vaicha ding umlou chu. Naneh jeh a chu, nanu jong le, an naneh la khat soi. Pathen in vanmi nahi tauve tia ichan geisei a. Tunai khaini kuva pu them them a boina lai nile. Seikham jong hilou ahivang nga adoh ngai hi na. Kasei banga chu damun ilhun teng le chu chu alom chang chang a um ding le beh le pha ding ana. Koi khaini neh man la mala la. Koi raja mu man la mala la na. Pathen thusei hon. Van rapture hung kichai a, tahsan lou damun hung che teng le. Pathen thu kisei ho hi kicheh sehseh na ahi diu ti chu. Tua hi kicheh lou chu. Hiche phat ding ding kicheh seh ding ti chu. Aseh a kisei diu na, mihaupa le Lazarus thu chu het u chu na, Lazarus thu chu het u chu la. Mihaupa chu kiseh a, akiseh vanga chu kan lou chu. Tua hi kimaseh pha. Hiche banga chu na, imacheh le pha chu. Theng uvin ati chu, atheng ding a um ngai. Second Peter, huivetna hile na. First Peter, bung 1 huivetna hile. Atheng ding a eikou chu Pathen hin. Eiho hin khaini kuva puma kisuh chadam ta hi, eidong atam atam ji. Ahi chilai sese ipi naboipi ham. Mi tampi kiboi chu, sohcha dei, sohcha lou dam ti, ti jing ve taona. Pathen hoilanga theng nai ko ho kit don lou. Ana na sohcha ding kigo i tam jiu chu hoi. Na bui ai le nga da tha do le chun lungtheng ding hin na. Bui ta khum nai vang lut tho di tia he, chance ve hung kidim chu. Kei jong ka sei thei lou, koima sei thei lou pi chu. Min a theng dia koi ta, ni thil lou na lut lou le koi na ngo di. Pastor na ngoi pi pa chom da. But Bible adang in ipi sei em ti joh hol di hin. Bible in khaini kuva ju le sa hi, sohcha dei, sohcha lou am ta heng dong a tam a tam no la bui ang na tam diu chu. Pathen a theng ding a eikou hi ti chu, kimelchih kichai. Amasa ama gam hi ding, achonphatna kiti, hinkho nom kei a di bou chu. Nikhat nga a, ajing a thu hilou pi chu. Hinkho nom kei a na. Achonphatna kiti hin abon a hum hi o. Atheng na eikou chu. Hiche khat jeh a na kipal a mun dang na ni che kha le koi na ngo di. Hia chu atheng na eikou hi na. Hia chu past a chu Satan hi hung kinolha, tua hi anatoh pa hi hat lou lai. Hi hung lhep meimei nalai. Mitheng hung kilhendoh teng le ama hi hatah a na toh ding. Na, kipeh chang di ta chu. Tama no kino ta chu. Hilai a mo le mo na kisei doh doh jing, hiche lai kicheh val val jing. Hiche a i then thei lou le vang chun sopite ho. Hitabang Pathen in eivil nau le, Pathen eihoupi nau kidang ahi. Na, miching ho chun khatvei kan sei chu la. Ama khalkhal boi louva, mi boi a kihil thei, ihiu ngai chu la. Hilai a hung kiman a thil tampi eiseipeh tau chu. In ga test a, ga het khalkhal gu nung ngai lou. Ani kisei chen thei lou thil tampi Pathen in tu chunga eiho eibolpeh u ahi. Hia chu Satan chu hiche langa chu che ahin ama dinga neosuh, neosuh ahi o. Satan dang kino suhsuh ding ho hi toukal, toukal, toukal u ahi o. Hia chu ithohhat u ngai ti chu isei nom pen u ahi. Ithohhat uva ilungneo uva ahile, tuna thil neocha mi mu lou Pathen natoh ding kiha got u ngai ta chu. Mi mu mu dinga, Pharisee ho banga bol ding hitalouva, mi mu louva hi ti contribute na bol ngai jam. Pathen deilou mai le gangcha le min ahet masang in kidalhah doh ta. Na, atheng ding dinga i um ngai. Pathen in eiho atheng dinga eikou hi. Ichate ban cho bol khaini kuva nei dia ban kitilkhou khou uva. Pathen in cho chu achate a dinga dei ding kiti chu Bible a umlou hi. Atheng ding mong a eikou hi na. Hichun, hichan chu hisah u hitin, achaina dingin taona khat mang u hitin. Tunia taona achaina iman diuva gasei nom chu, eima dingin ikitao diu hi sopite ho. Tuna hi, hiche lai eiho Pathen itahsan uva, Pathen a ikitudet uva ahile, ikitudet jeh uva hi Pathen na ahin toh ding. Nampi a ding taona hi jeh uva chu mi ga min phah jeh a itao jiu ahin. Pathen avetpen hi itaonau le mi a ding iga taonau ho ahinan, avetpen chu ataonu ataopa joh ahi. O. Na ngailutna neitah a nahung tao thei a, nang thengsel a na um teng le na taonau chu powerful intin. Pathen in nang na mitmu a ama hat dinga dei hilou, ataonu ataopa dehset i hat dehset ding, ahat dungjui a midang ataopi ding pa hi ani nia hi che kom hi. O. In jou teng le nang kingailu louva midang khat na ngailutna, nampi a ding taona tile, nam lamkai ho, thingnoi adang ho, imu chatchat pa ho, ingah doh diu. Nam iti teng le, eijong ipan ahi ti pa isuhmil lou diu. O. Hia chu tunia hi eima dinga ikitao diu. Pathen in tuchung a agelkhoh pentah chu, eiho tahsanna kona hi lam ajotna, kitang lou hela thu aphon ahi a chu eiho hi, hung khom uvin lang na tahsan nau sulen uvin lang, tao uvin nati. Pathen jal a chu hung che che uva hilai a ho jong. Achomchom a kum ijat ham hung buipiu thei in hui, achomchom a in kija phau i, ingah gam u hi, eiho dinga Pathen hiche chu eideisah u ahi. Itaonau chombeh a mun dang khat a gachu diu va dei hilouva, atao ho hi, phatthei hung chang masa uvin ti chu. Eiho ichan teng ule Pathen in itaonau langa hung lentah tah na atoh ding chu. Tunia hi Pathen in nampi anti teng ahile, hepupi a son che chu, nam katun ding teng le, aleng hin ti ve ta. Agam hi naisai lou chu masapen hi. Tuna nampi gou kiti hi gam jong hilou pi kichu chu uva, eiho hiu chu. Ihet khel jeh uva chu gam chuna mi kithat chu wrong method hita chu. Pathen in gam ati hi Na, khatvei kana sei ta chu. Pathen in alenggam atundoh ding kiti leiset geographical location hilou chu nang chu hi chu. Houbung natun diu ahi ti hi, khulanga church building ho, denomination ho hilou chu nang chu hi chu. Pathen lenggam le agou chu thil dang hilou nang nahi ahi. Ahung lou ho ipen pen uva isap sip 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 chu kan lou hi. Hilai ho hi kitu dim uva ahile. Aga kona hung diu ahi. Tuna eiho kisuhmil lou diu ahi sopite ho. Midang dia tao hi ti vang uva chu, midang a kitao tao jeng ho chu, itao diu ahi nan. Eima lhagao eidim teng ule. Hichu Pathen adei ahi o. Hia chu atahsan lou khu, jeh a hi Pathen in kit talou hin, atahsan ding ho jal joh a hi machal ding ahi. Satan suhkhom a eiho kaltou kasei banga chu, tahsan lou hi itaopi diu, ikou diu hina chu, ahivang nangma tahsan chu adet chana chu Pathen lunglhai ahi. Adet teng le langa ho hung diu ahin, eidet louva hatah taopi jong hen iga, imachal lou diu ahi. Hethei uva, amasa eiho kitulut u ngai. Hia chu achaina hi eiho, Pathen a dinga nangma deitah taona iman diu ahi na. Taona eima deitah taona iman diu bonchan ding u hitin, eima hitheina chen, eima ding na. Ijeh a ding kihatao ve to, ijin ilungto ding kihatao ve to. Kaji lung kato jouna ding tin tao len phachom jo ve ta. Na, minu ichate ilung ato ding hatao sanga, kachate apha ka influence jou thei din kitao lou hen. Dih jo hi chu. Hethei uva. Hia chu, naji Pathen helou khat um in ama kopi thei dinga nang nakitao jo ngai. Kaji kathu thu hina ding Pakai itai tao tao hi. Effective lou chu. Ama kopi thei, ama jui thei joh kahi ding Pakai, kei joh nei semphat itai kitao diu ahi. Hia chu cha ding chu taona mang u tin, achaina kin kan bol ding ahi, bonchan tao tao te.